Милям туж ёно мадисьмы, со удмурт кыл тодосчи Юлия Спешилова. Мон туж шумпотӥсько, со ми доры вуиз шуыса, и туннэ мадиськоз тӥ понна удмурт-венгер кыккылъемлык сярысь. Юля, кутске вал. Ӟечбуресь, адӟисько, ми татын 11 кузя. Мон малпасько, кутско мон огшоры гинэ, эскерто ваньзэ, мае мон туннэ мадё лякыт кылын мадьыны, куд-ог дыръя секытгес, дыр, мыным аслым но луоз, но со понна мон тани презентация дасяй, сое но тӥ адӟиськоды, мон малпасько. Мае ке, маиз ке урод луиз ке, дак, мае ке ӧд адӟе ке, дак гожтэ, мон учкыло, эскерто озьыгес нуны, ну, эскерто нуны вераськемме озьы. Иськетэ, туннэ нылпиослэн кылзы сярысь вераськомы. Со та тема мыным туж матын, малы ке шуоно, мынам аслам пичи нылы вань, кудӥз кык кылын вераське, венгер но удмурт. Нырысь-валысь ик мынам тӥледыз асьсэным тодматэме потэ вал, со, мон малпасько, туж важный информация луоз, малы ке шуоно, кытысь мар потӥз вообще Бьянкалэн кылаз со удмурт кыл, но ваньзэ по порядку. Озьыен, ага, мае вераме потэ вал на, ваньмызлэсь азьло мынам возьматэме потэ одӥг предложение, кудзэ тӥ али но адӟиськоды презентациысь, оскисько аслам, кызьы Артём вера, туж табае адске шуыса. Тани предложение, кудӥз Бьянка вераз буквально татын, толон на, толон валля на, и мыным со сыӵе яраськиз, одно ик татчы дӥсьтӥ мон сое понны. Адӟиське быдэс предложениез, бен-а, адӟиське ке, дак гожтэ, пожалуйста, кин ке но, адӟиське шуыса. Быдэс предложениез. Явно адӟиське, тау бадӟым. Тани со предложение: учкы, мама, пичи ва ваытоз ик, сыӵе нуныяське пинал. Со контекстэз сое верано. Бьянкаен калгиськомы вал ми педлотӥ, отын бордамы пичи, ну, сыӵе пичи ӧвӧл, 5-6 аресъем пинал бӧрдыны кутскиз. И Бьянка мыным вера: учкы, мама, пичи кариське со пинал, хотя со пичи, но и так пичигес кариське, сыӵе нуныяське. И тӥни адӟиськоды, мон латиницаен гожтӥ со, ва ваытоз ик, со венгер кылысь выражение, кудзэ Бьянка аслаз удмурт кылаз пыртӥз, и сыӵе умой со сое кутӥз, сыӵе умой интые сое со потӥз, та быдэс предложение возьматэ, кызьы пиналъёс куто вераськоназы кык кылэз, кызьы соос быгато соин шудыны, озьы но вераны луэ. Но тӥни та сярысьгес мон ваньзэ сое верасько, иськетэ быдэсак вераськонме мон кутскысал ни. Нырысь-валысь, кызьы мон верай, ачим сярысь верасал кӧня ке кыл. Мон ачим вордӥськи Кез ёросысь Александрово гуртын. Со пичи но, зӧк но гурт уг лыдъяськы, али 300 пала адями вань, 2008 арын со примерно 319 вал адями. Вождэс эн вае, удмурт кылын уг вераськиськы шуыса, а то могало. Со гуртын вань школа, вань почта, магазин, клуб, библиотека, со лыдъяське, ну, кыӵе ке но, ну, шоро-куспо гурт. Но милям гуртмы соин висъяське, малы ке шуоно школамы, гуртысь школамы кылиз берпуметӥ Кез ёросын школа, кытын дышето удмурт кылэз но удмурт литератураез. Кез ёросын сыӵе школаос ӧвӧл ни. Али но, тани сентябрьын мон бертылӥ гуртэ одӥг арнялы, но отын дышетӥсьёс, удмурт кылъя дышетӥсьёс да организатор, кин общественный деятельность нуэ, со туж сыӵе усем мылкыдын веразы, уг кул, пе, мамаослы, папаослы удмурт кылэз дышетон, удмурт культурая мероприятиос кулэ уг каро отын улӥсьёс, малы ке шуоно тросэз пиналъёс ӟуч кылэ выжо. Соин ик абдрасагес мон лыктӥ берен татчы, малы ке шуоно мон котьку но малпасько вал мынам аслам гуртэ быдэсак удмурт шуыса. Котьку но вал, котьку но луоз, малпасько вал. А табере бертэм бӧрсям, вернее, берен лыктэм бӧрсям, мон валай, маке но, кыӵе ке но ӟучомем пала мынэ процесс гуртам но аслам. И жаляса верано, маке но лэсьтын, маке но, маке борды но кутскын одно ик кутсконо вал, малпано одно ик маке но. Мынам аслам, мон ачим вордски куинь пиналэн, куинь пиналэн семьяын, тани адӟисько, нылпи садын удмурт сямен верасько. Бен, со сярысь но азьло, кызьы ай, мукет слайдъёсам вераськысал, но татын но мон верало. Садикын но воспитательёсын вераськи, отын веразы мыным, удмурт кылын тросэз валало. Ӟеч-ӟеч вераськын кыкез-куинез гинэ быгато. Оглом садикын али 23 пинал. 23-а, 25-а, 23 кадь веразы. И туж тросэз пичи дырысенызы кутско ӟуч кылын вераськын пиналъёсынызы. Вань сыӵе садикын кык пинал, кин ачиз, анайзы-атайзы вераськизы соосын удмурт кылын, но соос асьсэос выжизы ӟуч кылэ. Мультикъёс учкыса, телевизор учкыса, яке эшшо маке но. 3-4 аресъем пиналъёс озьы асьсэос выжо ӟуч кылэ. И тӥни берен берытскыса аслам семьяям ми куинь кузя, агае, сузэре, агаелэн вань пичи нылыз, ну, кызьы пичи, школае табере ветлэ ни, нырысетӥ классэ туэ мынӥз. Со, жаляса верано, вернее, со но ӟучомемын. Со вала удмурт кылэз, ми ку бертылӥмы гуртэ, Бьянкаен соос выжылӥзы удмурт кылэ. Со ӟучомем нылашка, кин котькуд нунал ӟуч кылын вераське школаын но, гуртаз но, Бьянкаен кулэ вал солы берен выжыны удмурт кылэ, малы ке шуоно Бьянка ӟуч кылын уг вала. Милям семьямы вал нырысетӥ со удмурт кыл, со бӧрсьы удмурт кылын ку ми вераськын кутскимы ни, со бӧрсьы берлогес ӟучез дышетыны или ӟуч кылын вераськыны дышимы. Милем нокин но ӧз вералля, вераське удмурт кылын, вераське шуыса. Милемын огшоры кутскизы но вераськизы. Мамаен, папаен нокин но ӧз малпаськы, о, вераськоно-а удмурт кылын, ӟучез-а быръёно шуыса, нокин но со сярысь ӧз малпаськы. Кызьы вал, кызьы улон котыртӥзы мынэ вал, озьы ик пиналъёсынызы кутскизы вераськын, тӥни ми озьы луимы, милям нырысетӥ анай кылмы со удмурт луиз шуыса. Со бӧрсьы, ку милем 7, 8, 10 арес вал, ми доры кутскизы лыктыны городысь чыжы-выжыос, кудъёсыз ӟуч кылын гинэ верасько вал, но соосты мон ӧй верасал ӟуч чыжы-выжыос шуыса, малы ке шуоно, кылсярысь, мынам папаелэн братэз кошкиз улыны Ижевске, соос отын кышноеныз озьы ик удмурт кылын вераськизы, но пиналъёсынызы ӟучен гинэ вераськизы. И тӥни соос ӟуч кылын гинэ верасько вал. Соос куинь толэзьлы бертыло вал гужемлы ми доры, и ми отын куинь толэзь кожа, соос валан кутско вал удмурт кылэз, ми вераськын кутскимы ӟуч кылын, ну и плюс, бен, ну, телевизорын мультикъёс да мар да. Со ваньмыз ӟуч кылэз асэстон борды туж бадӟым ролез вал. Тани али верай, сентябрын ми вал гуртын шуыса, мынам аслам исследование, мон анкетирование лэсьтылӥ и попутно тӥни вераськылӥ вал анай-атайёсын. Малы уг верасько удмурт кылын пиналъёсынызы шуыса, ку мон юасько, малы уг верасько, уг вераськиське пиналэныды удмурт кылын, соос мыным юало: а малы кулэ удмурт кыл? И сэре кутско ни, удмурт шаер сьӧры потӥськод ке, дак нокин но тонэ удмурт кылын уз ни вала. Школаын ЕГЭ, ЕГЭ бадӟым-бадӟым юан ук со. Удмурт кылын ЕГЭ ӧвӧл. ЕГЭ-лы удмурт кылъя дасяськоно ӧвӧл. Али тӥни мыным вераз, вань пе сыӵе законопроект, кызьы лэсьтыны медо англи кылысь обязательный экзамен мед луоз ЕГЭ шуыса. И тӥни со луиз ке, дак, зэмзэ но, но мон малпасько, со луоз шуыса. Соку удмурт кылъя урокъёсты точно басьтозы быдэсак англи кыл понна, и англи кылэз дышетозы. Анай-атайёс азе юан пуктӥзы ке, дак, удмурт кылэз мед пинал дышетоз, яке англи кылэз мед дышетоз, анай-атайёс одно ик быръёзы удмурт кылэз. Тӥни со по Фрейду ни, англи кылэз, естественно. Англи кылэз, малы ке шуоно, англи кылъя экзамен но сётозы, англи кылын бӧрысь мукет интыын но вераськын марысь мар ке, дак, быгатозы. И туж, туж анай-атайёс понна сыӵе, кызьы ай, меркантильный юан-а, мар-а шуод ни, удмурт кылэн коньдон уд потты, вераз мыным одӥг анай. Удмурт кылэн номыр но, номыр коньдон, трос коньдон пе ужаса пе уд быдты. Озьы мыным веразы. Ну, тӥни сыӵе анай-атайёслэн адӟонзы удмурт кылэз дышетон пумысен. И ку мон вераськисько удмурт кыл, ӟуч кыл, соку тӥни потэ ни со билингвизм, кык кылъемлык, соку кылы уг на тупа со кылэз веран. Ку пинал тодэ кык яке тросгес кылъёс, одно ик анай-атайёслэн йыразы кылдо кыӵе ке но малпанъёс. Кызьы пичи пинал, пичи йыраз возёз кык кыл, кызьы со соосын ужалоз, кызьы со соосын выроз, ку вераськоз одӥгеныз, ку вераськоз таиныз. Анай-атайёс пӧлын туж трос сыӵе малпанъёс, кудъёсыз зэмзэ, зэмесь ӧвӧл. Тӥни мон соосты мифъёс шуыса гожтӥ, и со кык кылъемлык сярысь туж трос мифъёс али но ветло, кудъёссэ кемалась веразы ни, что со озьы ӧвӧл. Нырысь-валысь мон пичи дыръям но сое кылылӥ, одӥг дышетӥсьмы, кин ветлӥз кыӵе ке но Кировский области, по-моему, практикае, со отысь лыктӥз, и солы вераллямзы отын, кыӵе ке но дышетӥсьёслэн форумъёссы пӧлын, кык яке трос кылъемлык пӧлын будӥсь пинал пе шузигес. Со кемалась, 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 попутно лыдӟисько татын комментариосты, кин вона, мон но оскисько, пайдаё луоз шуыса удмурт кыл. Мынам быдэс улонэ удмурт кылын герӟаськемын, со сярысь тоже мон ачим но мадё. Удмурт кыл сэрен, удмурт кыл понна мон ачим вообще Венгрие шеди, мон кузпаленым тодматски, туж пӧртэм адямиосын тодматски удмурт кыл тодэме понна, тодэме сэрен, адӟом. Но соиз опять отступление сыӵе. И тӥни али мифъёс сярысь вераськиськомы ке дак. Тӥни со дышетӥсь, милям дышетӥсьмы, со, кызьы ай, со малпаськись дышетӥсь вал. Со ку пе солы сое веразы, ку кык яке трос кылъемлык пӧлын будӥсь пинал шузигес шуыса. Мон пе верай, со пе шонер ӧвӧл, трос пе исследованиос лэсьтэмын ни шуыса. Но солы вераллямзы, со форумын официальная точка зрения сыӵе пе. Мон даже уг тодӥськы, кыӵе со форум вал, мон кытын ке но ньылетӥ, витетӥ классын вал. А милям гуртамы ваньзы кык кылэз тодо, ӟучез но удмуртэн. И соку-то мон сыӵе зэм-зэм, ну, ӟеч ӧй вала, ма со верамгес, ну, веразы, веразы, ӧвӧл озьы. И ма вераме та пӧлысь вал. А со миф кылдэ со вылысен, малы ке шуоно кык яке тросгес кылэз тодӥсь пиналъёс бергес кутско вераськыны. Соослы тросгес дыр кулэ, мед соос йыразы понозы, кыӵе кыл кытчы, кыӵе, ну, ваньзы верало полкаос сярысь. Адямилэн йыр вылаз вань полкаос, и вань информация, кудӥз вань, со тырыське аслаз полкаяз шуыса. Тӥни пиналъёслэн но сыӵегес ик ужа йырвизь сайзы. И кык кыл, со кык кыл. Солэн аслаз системаез вань, аслаз кыӵе ке но, пинал синмын учконо ке, дак кылъёс гинэ, кык кылъя, билингв пиналлэн кыклы тросгес информация сётӥське. Сое тӥ, малпасько, валаськоды. Соин ик вераськонэз но кутске солэн бергес. Солы тросгес дыр кулэ, мед солэн вань информация, кудаз йыраз вань, со тыриськоз йыраз. Со урод ӧвӧл, со урод ӧвӧл. Мон ачим, ку секытэн вал на, мон кузпалэлэсь вань чыжы-выжыоссэ соку ик дасян кутски ни. Пиналы бер вераськыны кутскоз шуыса. Ну, мон тодӥсько вал, мынам пиналы венгер кылын гинэ уз вераськы. Малы ке шуоно, мон ачим венгер кылэн нырысетӥез акцентэн вераськисько, 10 ар мон татын улӥсько ни, мон ялан янгышъёсын вераськисько, мынам уг поты, мед пинал урод венгер кылэз мед тодоз шуыса. Соин ик мон верай, со тодоз минимум кык кылэз шуыса. Мон соослы дасяй, эн вите, со кык арескысен вераськыны кутскоз шуыса. Мон соосты сразу верай, со нормально шуыса. Ӧвӧл пиналэз келяно врач доры, мед соосты кыӵе ке но анализъёс басьтозы или ма, сыӵе интые ӧвӧл нуоно шуыса. Маке вераны мынӥсько на вал. И тӥни мон соосты дасяй. Мынам Бьянка вераськыны кутскиз ар но ӝыны. Со туж вазь, учкиськом ке, дак со кык кылын, кык кыл семьяын будэ ке, дак. Уг тодӥськы, маин со герӟаськемын, малы со вазьгес вераськыны кутскиз, но венгерен но, удмуртэн но со одӥг кадьгес. Солэн удмурт кылын нырысетӥ кылыз, мама сяна, ӟичы вал. Со одӥг пол вераз: «Ӟичы». И мон сыӵе прям мыняса пуки, а солэн нырысетӥ удмурт кылэз шуыса. А венгерен уг но тодӥськы ни, кыӵе вал солэн кылыз. И тӥни мынам одӥг тодмое вань, кудӥз ӟуч кылын вераське пиналыз, пиналэн атаез венгер кылын вераське. соослэн пичи пияшка 4 арескысен но туж вакчи кылъёсын гинэ вераськиз вал. Солэн вань эшелэн, тодмоелэн эшез, я, тодмоелэн чыжы-выжыосыз ваньзы веран кутскизы, со умой ӧвӧл шуса, 4 арескысен пинал уг вераськы, маке но кароно шуса. И ваньзы кутскизы солы веран, соин со уг вераськы, малы ке шуоно кык кылын нуэ, будэто сое. Ӟучез пе куштоно. Со пыкиськиз, пыкиськиз, 5 арескысен кӧня ке умойгес кутскиз ни вераськын, но мукет, эшшо одӥгез врач солы тоже вера, может, пе, эскертоно одӥг кылын гинэ вераськын. И тӥни со сётӥськиз, и со ӟучсэ быдэсак куштӥськиз. Но номыр но воштӥськоназ ӧз кылды. Озьы ик пинал секытэн вераськын кутскиз. Соин ик кык кыл тодэм, ну, нокызьы но урод действовать уг кар пиналлэн йыраз, йырсазяз, вернее. Тӥни со вераськон пумысен мон татын вераськи. Тросэз анай-атай гуртам, кудӥныз вераськи, соос кышкало вал, одӥгзэ но пе кылзэ ӟеч устоз. Ӟучен но пе дышетскоз, удмуртэз но пе дышетоз, а собере ни ӟучен, ни удмуртэн пе уз валалэ. Мон юай соослэсь, малы пе тӥ озьы малпаськоды. Ми асьмеос пе суро-пожо вераськиськомы. Но суро-пожо вераськон, бен со, кызьы ай, огшоры адямилы кызьы ке но, ну, шӧтэмгес кылӥське дыр. Анкетировать карыкум, котькин вераз: ой, пе, мон сыӵе чебер уг вераськиськы, алнашъёс, Пичи Пургаос кадь. Тон пе кылӥд-а, Можгаын кыӵе чебер верасько удмурт кылын, лур-лар гинэ пе верасько, а ми пе татын одӥг кылзэ ӟуч кылын, мукет кылзэ пе удмурт кылын, ми пе сыӵе чебер ум вераськиське. Но суро-пожо вераськон, со сыӵе ик, социолингвистика понятиосъя, со сыӵе ик языковой код, кудӥз улэ кылъёс пӧлын, кудӥз, кызьы ай верано, стандартный, кылзэ вунэтӥ, кылзэ уг шедьтӥськы али удмурт кылын, суро-пожо вераськон, со возьматэ, кызьы адями быгатэ одӥг кылын, кык кылэз, ӟуч кылын гинэ быгатӥсько вераны, жонглировать каре. Кызьы пиналъёс шудо, кызьы пиналъёс шудо шудонъёсын, кык кылэз тодӥсь адями быгатэ со кык кылъёсын шудыны, жонглировать карыны. Со возьматэ, кызьы умой, кыӵе умой адями тодэ со кык кылэз. Со ни в коем случае ӧвӧл маке но урод. Мон котьку но верасько гуртам бертыкумы, ӧвӧл возьдаськоно, кызьы вераськиськомы, со но вераськон. Бен, эшшо одӥг пол вераськон, а кинлы ке со шӧтэм кылӥське. Ӟуч но ӧвӧл, удмурт но ӧвӧл. Но социолингвистика синмын учкиськомы ке, дак со туж умой маке но. Кин ке но, озьы, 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 со, кин ке но вералля, суро-пожо кыл, со яке одӥг кыллэн доминанциез вылэ мынэ, яке лябгес кыллэн воксё но ышемез. Бен, сыӵе учыръёс вань. Туж трос литератураын со сярысь, со учыръёс сярысь верамын. Но сое йырыз возёно, трос адямиослы верано, кин кышка вераськын, кылсярысь. Мынам вань гуртам одӥг кышномурт, кин соин уг вераськы удмурт кылын, малы ке шуоно со малпа, со шӧтэм вераське шуыса. Мон шуисько, дак ӧвӧл, пӧй, шӧтэм со. Со сыӵе кыл, кызьы ми вераськиськомы гуртын. Со языковой код, кудынэз верасько мынам аслам гуртам. Но со сярысь зэм но трос-трос вераськыны луэ, мон трос уг поты вераськеме со сярысь, малы ке шуоно, зэм но суро-пожо кыл сярысь быдэс лекциос луэ мадьыны. Со но мифъёс котыре луэ понны, кудъёсыныз герӟаськемын со кык кыл тодон. И малы уг дышето анай-атайёс асьсэлэсь пиналъёссэс удмурт, яке кышкало дышетыны удмурт кыллы. Но вань сыӵе дунне вылын но трос адямиос пӧлын но мифъёс, кудъёсыз герӟаськемын кык яке трос кыл тодонэн. Тросэз малпало, билингвизм яке трос кыл тодон со шергес пумиське, чем одӥг кыл тодон. Дунне вылын 3-6 сюрс кыл, яке солэсь но трос. Ми тодӥськомы бен, трос вань источникъёс, кытын 2000 гожтэмын, а мукет источникын 12, одӥг атласын, языковой атласын, мон пумиськи, 13000 кыл пала, пе, вань дунне вылын. Но отын соос лыдъяло диалектъёс да мар, но опять со нюансъёс. Ӵемгес пумиське трос кыл тодон, кык яке трос кыл тодон. Монолингвизм, ку адями одӥг кылын гинэ вераське, одӥг кылэз гинэ тодэ, со шергес пумиське. Тросэз малпало, ӟеч адями улоназ одӥг гинэ кылэз быгатэ дышетыны ӟеч-ӟеч. Анай кыл сяна мукетсэ со, кызьы ай, шоро-куспо гинэ быгатэ дышетыны. Со озьы ӧвӧл. Мынам тодмоосын но пӧлын туж трос адями вань, кин куинь, куать кылын быгатэ вераськыны. Сыӵе умой, мукет адямиос уз но малпалэ со ачиз дышетэмын шуыса. И тужгес но секыт валэктон миф со: кык но трос кыл тодэмлэсь ментально-когнитивный расстройство луыны, пе, быгатэ. Тани венгер тодосчиос, кудъёссэ мон татын гожтӥ, Барта Чилла но Дер Чилла, соос гожъяллязы асьсэлэн исследованиосазы сыӵе научно доказанный исследованиос ӧвӧл шуыса. Кык кыл тодон нокыӵе но ментально-когнитивный расстройство лэсьтыны адямилэн йырсазяз уг быгат. Малы ке шуоно, йырсазьлэн вань луонлыкез кык, куинь яке тросгес кылэз дышетыны. Со трос кыл тодэмлэсь адямилэн йырсазьыз уг быгат сураськыны. Али тани адӟисько, одӥг пунктэз кельтӥ шуыса анай-атайёслэн мифъёссы пӧлысь. Мынам аслам мамае ку тодӥз, Бьянка немец кылэз но садикын дышетэ шуыса, остой, мар-а тэ, йырсазьыз гинэ, пе, медам сураськы. Дак, мама, шуко, пӧй сураськы. Аслам мамаме но, аслам папаме но мынам котьку но, кызьы ай вераны, успокаивать кароно, номыр но уз луы шуыса пиналлэн йырсазяз, номыр но уз сураськы, пиналъёс соос сыӵе, сыӵе возможность соослэн йыразы, кинлэн ке вань луонлыкез трос кыллы дышетыны пиналызлы, лэсьтэ, со пиналлы умой гинэ йӧтоз шуыса мон малпасько. Ну, мон татын трос ки, уг но малпаськы вал сомында верасько шуса. Бен, ой пе, со пичи на, ой пе, со уг уз быгаты трос кылыз дышны, но чем пичигес пинал, тем тросгес кылъёс со быгатэ дышетыны. Со Уильям Лабовлэн но нырысетӥ социолингвистикая ужаз гожтэмын вал. Пичи пиналъёс, 2-3 аресъем пиналъёс, соослэн йырсазьзылэн КПД-зы тросгес. Соин венгер кылын со kapacitás, со туж умой кыл, али ӟуч кылын но уг шедьтӥськы со кыллэсь марымзэ. Соин ик ӧвӧл кышкано дышетыны. Тем более, если тӥляд вань, если, кылсярысь, тӥ сыӵе семьяын вордӥськоды пиналдэс ку, одӥгды, анайды, вот, кызьы ай, тӥ одӥг кылын тодӥськоды, кузпалды мукет кылын тодэ, кышкыт ӧвӧл, тӥ бергес но кутскиды ке дак со модель, одӥг, один родитель, один язык. Одӥг анайлэн кылыз, мукетыз атай кылыз мед луоз шуса. Со кышкемыт ӧвӧл. Двуязычие, билингвизм доры выжыса, ми висъян быгатӥськомы кык пӧртэм кык кылъемлык. Одӥгез со мерлыко кык кылъемлык, удмурт кылын вераса ке дак, ӟуч кылын со двуязычие в обществе. Со ку адями улэ сыӵе сфераын, улэ сыӵе интыын, кытын трос кылын верасько. Но улоназ котькуд нунал кыкназэ, кыксэ ик кылэ уже кутэ. Кылсярысь, со Канадаез ик басьтомы, мон малпасько, мон шонер тодӥсько. Отын кык кылзы официальный, бен-а, француз но англи. Ӧвӧл ке, озьы тупатэ, пожалуйста, мон озьы тодӥсько. Отын туж тросэз озьы вордӥсько, соос сыӵе обществоын уло, кытын кык кыл кутӥське. Но и милям но гуртамы, Ижкарын, удмурт шаерын, озьы отын котькин пумиське кык кылын. Со сыӵе инты, кытын кык кыллы сӥзем инты. Бен кытын ке ичигес удмурт кыллэн люкетэз, кытын ке тросгес, но соиз уже мукет. Но вань личностное двуязычие, ӟуч кылын вераса, со одӥг адямилэн кык кылэз тодэмез. Со кызьы мон верай, кылсярысь, Бьянкамы милям тоже, со вордӥськиз сыӵе семьяын, кытын кык кылэз куто. Яке вань сыӵе адями, кин быдэ вуэм адями ни. Со соку дышетӥз мукет кылзэ, и со туж умой тодэ со кылэз, и ужан, вождэс эн вае. Ужан интыяз, яке котькуд нунал со кутэ кыксэ ик кылзэ, со но лыдъяське кык кылъемлык. Но туж шер вань сыӵе, туж шер пумисько сыӵе адямиос, кудъёсыз туж умой тодо кык кылын ик. Быгато одӥг кылысь мукет кылэ выжыны, одӥг кылысь мукет кылэ берыктыны, одӥг кыл пушкын мукет кылын, мукет кылэ быгато выжыны, со туж шер пумиське. Со сыӵе профессиональный переводчикъёс, кылсярысь, кудъёсызлэн ужзы умой переключаться кариськыны одӥг кылысь мукетэ, яке наоборот. Ӵемысь кык кылъемлык со сыӵе ситуация, ку одӥгез кыл золгес, золгес ужа, яке тросгес кутӥське, чем мукетыз. Милям но сыӵегес ик, Удмуртиын но золгес милям ӟучмы, ичигес кутӥське удмурт кыл, Бьянкалэн учыраз со сыӵе ик венгер кыл, венгер кылэз солэн золгес. Но со спойлер. Шуод-а, мар-а ни, но ладно. Сэре вань тужгес но тодмо исследователез Кутнас Кангаслэн марымез, ну, не определениез, а малпанэз, кызьы адями быгатэ луыны кык кылын тодӥсь. Солэн малпамея таӵе луыны быгатэ. Вордӥськыса, ну, валамон ни, со интые вордске, кытын кык кылын верасько, яке сыӵе семьяын будэ, яке со адями ачиз сярысь малпа, со кык кылын быгатэ вераськыны шуыса, яке со сярысь малпало. Валаськоды бен-а, маиз пӧртэм. Кылсярысь, мон быгатӥсько ачим сярысь веран, мон тодӥсько туж умой венгер кылын, соин ик мон быгатӥсько веран, мон, ну, что со трилингвизм луоз, я, мед ӵок, удмурт но венгер бен, а мон быгатӥсько веран, мон кык кылын умой тодӥсько шуыса, удмурт но венгер. Яке кин ке но мынэсьтым кылӥз, кытын ке но мон куинь фраза верай финн кылын, и со малпа, мон быгатӥсько вераськыны финн кылын шуыса, и со малпа мон сярысь, мон быгатӥсько яке ӟуч, яке удмурт, и финн кылын. Со тоже нимаське, сое, со дыръя но быгатӥське лыдъяськыны, адями кык кылын вераське шуыса. Кыл тодэмезъя. Кызьы быгатэ со кылын вераськыны. Анай кылын кадь вераськыны, яке кыӵе ке экзамен сдавать каремез бӧрсьы, солы веразы, тани тӥляд уровень, кызьы тӥ тодӥськоды та кылэз, C2, кылсярысь, тӥ туж умой вераськиськоды, я мукетъёсыз. Но кызьы, кытын но кызьы быгатэ со кык кылэз уже кутыны. Опять же, со берыктӥсьёсты, берыктӥсьёс сярысь вераськыны. Кылсярысь, со, ма, тата, меда. Улоназ котькуд нунал вераське, яке быгатысал вераськыны кыкеныз ик кылын. Кылсярысь, кыӵе ке адями куке но соку дышетӥз вал, кылсярысь, поляк сямен. Со дышетӥз, солэн пассивный кылтодонэз вань, со ас понназ быгатэ вераны поляк кылын, сыӵе луонлык луысал ке, дак кинэн ке вераськыны быгатысал ке, дак со поляк кылын, соку со вераськысал, соку но лыдъяське со адями кык кылын быгатэ вераськыны шуыса. Табере берытском ни пинал кыккылъемлык борды. Котькин малпасько, вала сое, пиналлэн кылыз огкадь уг лу быдэ вуэм адямилэн кылыныз. Пинал кыл со одӥг кыл, арлыдо яке быдэ вуэм адямилэн со мукет кылыз ни. Пиналъёслэн, пинал кыллэн азьланьсконэз, солэн куинь стадиез вань, татын гожтӥ мон со сярысь, ку вокабулярлэн кыкез ик кылъёс пӧлысь будэтӥське. Кылсярысь, ар но ӝыны яке 2 ар пиналлы. Со тодэ одӥг кылын, ма со ӝӧк, ма со укно, ма со куар, ма со эшшо маке на, но уг тод, кылсярысь, со кылын ик, кызьы нимаське тубат, сяська, яке эшшо маке на, но со кылъёсты со тодэ мукет кылын. Мукетыз этап, со кык лексемалэсь пӧрмытэм предложениос кык кылын ик чузъясько, кылсярысь, сыӵе фразаос со, кык лексемаысь пӧртэм предложениос со, фразаос лыдъясько пинал кылын. Со фразаос верасько яке сураса, одӥгез кылыз, кылсярысь, одӥг кылын, мукетыз кылыз мукет кылын, но со пинал кыл, пиналлэн йыраз со лыдъяське одӥг кылын кадь. Дэр Чилла одӥг ужаз гожтӥз, 3 арескысен кылъёсты сурам со 30 процент. Татын но гожтэмын, адӟиськоды, 30 процент быдэс вераськонэзлэсь. Бӧрысь арысь аре со пичигес но пичигес луэ, 4 арескысен 5 процент гинэ. Мынам аслам опытэ вераса, милям со али тросгес. Кылсярысь, 3 арескысен Бьянка кытын ке но ӝынызэ сураса вера вал, али со 30 процент котырын дыр ветлэ. Куинетӥ этапын со паськытэ солэн вокабулярез, одӥг лексемаез кык кылын ик вера, кема дыр ӵоже одӥг кыллэсь гинэ системазэ вера. Кылсярысь, кызьы пуктӥське быдэс предложение. Кылсярысь, кудаз ке кылъёсын СОВ, ку мена субъект, объект, глагол, и со системаез со одӥг кылысь мукет кылэ нуэ. Мукет кылын, кылсярысь, вань сыӵе системазы: субъект, глагол, объект предложенизы. Но кык кылэз тодэмъя, одӥг кыллэсь системазэ со нуэ мукет кыл вылэ. И озьы вераське. Со, опять же, стандартный ситуация, ӧвӧл солэсь кышкано. Вань пинал кык кылъемлык сярысь вераськиськом ке, дак одно ик вераськыны кулэ семья сярысь. Малы ке шуоно, пиналлэн вераськын кутсконэз одно ик семья кусыпъёсын кутске. Соин ик котькуд семья аслыз быръе, лыдӟисько, садикын, школаын удмурт кылэз гинэ вераськизы, садике басьтӥзы ужаны ӝыныя ӟучъёсыз, кӧня ке ар ӵоже удмурт кылын вераськемез быдмиз. Бен, со сярысь но мон бергес верасько, садикын тросэз, кызьы, специалистъёс уг тырмо шуыса. Кылсярысь, милям аслам гуртам садикын ужа кышномурт, кинлэн ӧвӧл нокыӵе дипломез но. То есть со дышетскымтэ, кызьы пиналъёсын ужамын, кызьы дошкольное образование нуоно, и тем более национальный садикъёсын яке школаосын. Ӧвӧл сыӵе адями, кин мынэ гуртэ, пичи гуртэ дышетыны яке воспитатель луыны садикын. Со тоже туж бадӟым проблема. Бен, со сярысь но берлогес верасько на. Берен лыктыса семьяын кутэм модельёс сярысь, дунне вылын туж пӧртэм модельёс вань, мон тужгес но ӵем пумиськись модельёсты татын вайи тӥледлы. Уг тодӥськы, лыдӟом-а, ум-а, асьтэос учкозы-а, но мон малпасько, умой луоз, мон ачим верай ке, бен-а. Одӥгез модель со ронӟат модель, ку, кызьы мон верай ни, опол система, но татын кӧня ке мукетгес. Одӥг адями, одӥг кыл, кылсярысь, вань одӥг семья, анайлэн кылыз испан, атайлэн франци, но соос уло Франциын. Озьыен, ваньзы тодо француз кылын, но пиналъёс, анай пиналъёсынызы вераське испан кылын но. Со тӥни сыӵе модель. Фантинилэн моделез сыӵе, ку, кылсярысь, анайлэн кылыз испан, Атайлэн Франци, уло соос Франциын. Но атайзы француз кыл интые пиналъёсынызы вераське, кылсярысь, немец кылын. А француз кылэз соос со сфераысь дышето, кытын соос уло. Франциын уло ке дак бере, педлон соос котьку но кылозы франци кылэз садикын, школаын, яке эшшо мукет но, озьы но луэ дышетыны. Татын пиналъёс сразу куинь кылэз быгато тодыны. Хаугенлэн моделез вань на, ку анайлэн но атайлэн, кылсярысь, франци кылзы, но соос уло Испаниын. Иське-те, озьы пӧрмоз: пинал семьяын дышетэ франци кылэз, а, кызьы ай, ульчаын испан кылэз. Эльвертлэн мукетгес кӧня ке моделез, ку анай испан, атай франци, уло соос Польшаын. Татын опять сыӵегес ик модель, кызьы, кылсярысь, со Фантини. Татын тоже пинал вераське куинь кылын. Сандерслэн но моделез вань, кудӥзъя анай но атай франци кылын верасько, уло соос Франциын, но верасько испан кылын. Вань сыӵе но учыръёс. Али туж трос исследованиос кутскизы ни луыны миграционной волна сэрен. Туж трос мукет дунне палын улӥсь адямиос лыктӥзы Европае, соосты али исследовать каро. Кылсярысь, ку сурам кылъёс вань. Анай-атайёс асьсэос но трос кылын тодо, соос асьсэос малпало ни, кыӵе кылын вераськозы соос пиналъёсынызы. Куке соос одӥг нунал одӥг кылын, мукет нунал мукет кылын, яке вераськоназы но вошто кылъёсты, со тӥни лыдъяське переключение кодов, смешение кодов, со сярысь но туж лачак луэ вераськыны. Тани вань, мон татын понӥ одӥг юан: нош анайлэн одӥглэсь трос анай кылыз ке, кылсярысь, мынам но, мон ачим сярысь лыдъясько, мынам кык анай кылэ шуса, удмуртия но ӟуч. Но со сярысь тоже берлогес вераськомы ни. Со сярысь но малпаськыны кутскыны луэ ни. Тӥни пиналъёслэн код воштонъёссы трос уровеньын возьматӥське, кызьы адӟиськоды тӥ но: фонетика, морфология, лексика, синтаксис. Причинаос, малы соос вошто кодъёсты, мае вераме потэ на вал, переключение кодов татын мон кутӥсько сое переключение языков шуса. Вообще-то переключение кодов со лыдъяське кылъёс но, диалектъёс но, жаргонъёс но, кылсярысь, со паськыт понятие ӧвӧл, кылъёс бордын гинэ со ужан ӧвӧл. Соин, малы пиналъёс вошто кодъёссэс, кылъёссэс? Нырысь-валысь ик валэктон понна. Кызьы мон верай, котькуд, туж шер пумиське, ку туж умой адями тодэ кык кылын ик, тем более пиналъёс, соос дышето на кыкназэ ик кылзэ, соин ик вань сыӵе кыл, кудӥныз соос тросгес быгато вераны, умойгес валэктыны, соин соос выжо одӥг кылысь мукет кылэ. Яке мае ке но пусъемзы потэ вераськемазы, соин одӥг кылысь мукет кылэ выжо. Яке быдэс тема воштӥське, яке соослэн асьсэлэн потэ темазэс воштэмзы, соин но воштӥське, вошто, одӥг кылысь мукет кылэ выжо. Яке кинлэсь ке кылъёссэ верало. Соин, а кин вераз со кылъёсты, со мукет кылын вераз. Соин но та учыръёсын но мон Бьянкалэсь примеръёссэ бӧрысь возьмато. Тӥни али Бьянка борды вуимы ни, нырысь-валысь мынам вераме потэ мынам аслам та опытэ. Кызьы мон, кызьы милям семьяын, кызьы мон кык кылэз кызьы ай, может, не балансын, но бен балансын возисько, кызьы мынам пиналы удмуртэн но вераське, венгерез но тодэ. Со мынам аслам опытэ. Мон уг вераськы тазьы лэсьтоно шуыса. Мон верасько гинэ, кызьы мон ачим карко. Соин, ой, Люба, привет. Эше пыриз татчы, кемалась ӧй ни вал вераськеме соин. Соин ик, ма мон татын верасько, со не практическое применение шуод-а, мар-а, со аслам гинэ опытэ. И сое ик верано, котькуд пинал индивидуальность. Ма умой одӥг пиналлы, мукет пиналлы со может урод луыны. Соин ик сое котьку но йыре басьтоно. И мынам вань янгышъёсы. Мон сое тодӥсько, соос сярысь но вераськомы, яке кыӵе ке юанды луоз ке, дак юалоды. Мон уг тыршиськы кыӵе ке но идеальный, сбалансированный билингвизм кылдытыны Бьянкалэн вераськоназ. Мон кыӵе ке но спокойно сое ваньзэ лэсьтӥсько, кызьы пӧрме, пӧрме, шуод-а, мар-а. Ну, ладно, азьланяз валалоды, ма сярысь верасько. Соин ик нырысь ик, со мынам опытэ, мон уг вераськы озьы кароно шуыса. Асьсэ ӧз тодо, кинлэн пиналыз вань, соос асьсэ ӧз тодо, ма, кызьы аслаз пиналызлы умой. Итак, Бьянкае мынам али со 4 аресъем, нылашка, со маин вордскемын, маке вераны потэ вал, ну ладно. Мон бен удмуртэн соин вераськисько, папаез соин венгер кылын вераське, улӥськомы Венгриын, Будапештын, котырамы котькин вераське венгер кылын гинэ, садикын венгер сяна, кызьы мон верай, немец кылын со одӥг воспитательзы вераське соосын. Со юри отчы пыртымтэ Бьянка, малы ке шуоно, пропиская садикмы мыным ӧз яраськы, и мыным кыӵе ке но причина кулэ вал шедьтыны, малы мон мукет садике нуисько. Мукет садике нуны со как раз немецкий садик вал, немец кылэз дышетӥсь садик. И тӥни мон гожтӥ сыӵе заявление, и так трос кыл пӧлын будӥсь пиналлы мед немецкиез но луоз шуыса. Мынам ӧй вал конечная цель, шуод ни-а, мар-а сое, мед Бьянка немец кылын но вераськоз шуыса. Мынам вал, мынам потэ вал, мед со пропиская садике медам шедь шуыса. Со сыӵе меркантильной гинэ малпан. Соин ик, ма верасько на вал. Бьянка мынам кырӟа ньыль кылын, эн пайме, со ӟуч но немец кылын кырӟамъёсыз, со солэн йыраз гинэ возе кылъёсты, кылсярысь, солы кыӵе ке кырӟан туж яраськиз, со сое трос пол кылскылӥз, солэн со йыраз кылиз. Со ӟеч-ӟеч кылъёсты ӟуч но немец кылын уг вера, мон немец кылэз ачим уг тодӥськы, ӟучъёсын кызьы со кылэ, сыӵе вера. Со уг вераськы ӟуч кылын, со уг вераськы немец кылын, со кырӟа мынам ӟуч но немец кылын. Тӥни лад-лад вераське со венгер но удмурт кылын. Мынэсьтым нокин но синмам учкыса ӧз на юалля, малы вераськиськод удмурт кылын шуыса. Но сыӵе косвенный юанъёс вал, шуыса, ма луоз ӟуч кылын, ма луоз, ма кароз со удмурт кылын Венгриын шуыса. Соин ик мон малпасько вал, татын но, татын гожто ӟеч-ӟеч, малы и аслым но со умой луоз, малы удмурт кылын кутски вераськыны нылыным. Нырысь-валысь мынам уг поты вал, мынам аслам мамае, папае, ӟуч кылэ выжозы шуса, аслаз внучкаенызы вераськон понна шуса. Мынам мамае но, папае но верасько соос ӟуч кылын. Но соослы лякытгес удмурт кылын вераськыны, тем более матысь адямиен, одно ик соослэн потэ, малпасько вал, вераськемзы удмурт кылын шуса. Соин ик мон малпасько, мон аслым урод лэсьтысал, ӟуч кылын гинэ вераськысал ке дак мон Бьянкаен, малы ке шуоно, муртгес луысал, мон малпасько. А ку мон адӟисько, скайпетӥ ку бабаен, дедоен вераське Бьянка, со сыӵе натурально адске, кызьы ай, уг тодӥськы даже, кызьы сое веран, озьы, кызьы кулэ луыны кадь потэ. Тӥни со мынам нырысетӥ причинае, малы мон удмурт кылын вераськи шуса. Кызьы мон верай ни, вань мынам братэ, кудӥзлэн нылыз вань, кудӥз ӟучомиз. Соин гес но мон кутски удмурт кылын вераськыны, малпасько, семьяын пичиез кин ке но мед вераськоз шуса. Сестраелэн мынам пиналэз ай ӧвӧл на. Но мон уг но тодӥськы, кыӵе кылын соос верасько, со али Москваын улэ. Адӟом, уг тодӥськы, но малпасько, ӟуч луоз шуса. Мон быдэстӥ удмурт филология факультетэз, удмурт-венгер отделениез. И кызьы мон верай, удмурт кыл, удмурт факультетын дышетскеме мыным туж трос луонлыкъёс сётӥз, туж трос эшъёс, тодмоос, выль адямиосын тодматскон луонлык, кунгож сьӧры потан, кузпалэным пумиськон, кыӵе мусо мынам Бьянка нылы, удмурт кылын мон ӧй тодскы, удмурт факультетын мон ӧй дышетскысал ке, мынам соиз ваньмыз ӧй луысал, соин ик тау карысагес, ик-а, мар-а, со, конечно, утрированно туж, тӥни мон вераськисько удмурт кылын Бьянкаен. Мукетыз, кинлэсь, если не монлэсь ке, дышоз удмурт кылын Бьянка, со, но ӧвӧл дунне вылын сыӵе адями, кинлэсь со эшшо быгатоз на удмурт кылын дышыны, анай кылын кадь. Мон анай, мон удмурт, удмурт анай кыл. Идеально ваньмыз. Ну, бен, со серем, конечно, но озьы со. Но мукетыз причина, кудӥз мон дышетыны кутски, именно кутски удмурт кылэн, со вал, со мон малпамея, али пичи дыръяз удмурт кылын Бьянка ӧз дышетскы, ӧз вераськы ке дак, со берло аръёсы, ку бадӟымгес луоз ни, со кылэз уз дышет. Ми тодӥськомы, удмурт, ӟуч, соос, кызьы ай, одӥг кадь ӧвӧл соос кылъёс. Статуссы мукет, кытын кутӥськемзы со мукет, со ӧвӧл. Удмурт кыл вылэ дышетыны ӟуч кылэз, мон малпамея, со тужгес но умой стратегия шуод-а, мар-а. Малпан, что мынам пиналэ, мон али кутско вераськыны ӟуч кылын, сэре куке но со дышетоз удмурт кылэз, мон малпасько, со урод стратегия, малы ке шуоно, уз дышет со берло дыре удмурт кылэз. Мынам сыӵе малпанэ. И трос мукет эшшо марымъёс вань на, причинаос, малы мон кутски удмурт кылын дышетыны пиналэз, но со сыӵе полушуточный луоз ни, шуод-а, мар-а. Со сярысь ум вераське. Табере тани юан, кудӥз гуртам туж тросэн юалляло. А ӟуч кыл? Ма луоз, ӟучен уз вераськы, ӟучен уз вала? Со ваньзылы мон верасько ӟучен, со одно ик потӥз ке, быгатоз. Мон Бьянкалэн улонысьтыз ӟуч кылэз куштыны уг быгатӥськы но, мынам уг но поты куштэме, малы ке шуоно, кызьы мон верай, мынам кык анай кылы, мон озьы лыдъясько. Ӟуч но, удмурт но. нырысь удмурт, сэре ӟуч, ну, мынам озьы вал, кинлэн ке мукет, кинлэн ке но ӟуч, кинлэн ке удмурт, но соиз шергес ни. Мон со сярысь малпаськыны кутски, ку мон лыдӟи одӥг кышномуртлэсь учырзэ, со болгар кышномурт, со 10 арес кожаз улэмын Болгариын, отын со вордӥськиз, со басьтӥз, со быдэс семьяенызы соос кошкизы Польшае. Отын, Польшаын соос улэмын, но соос озьы ик кык кылзэс куты, семьяын вераськыкузы, болгар но польский кылэз кутэмын. Со бызиз одӥг туроклы, соос уло али Турциын. А папаенызы пинал вераське турецкий сямен, а мамазы али малпаське, малы ке шуоно али пиналзы ӝыны аресъем, мон пе верасько одӥг дыре болгар кылын, одӥг дыре поляк сямен верасько, но мон пе али малпасько, кызьы соосты радъяны, малы ке шуоно мынам пе потэ пиналэлы сётэме болгарзэ но, поляксэ но. Но ми асьмеос тӥленыды валаськомы, со поляк но болгар кыл соос примерно одӥг кадь статуссы. Соослэн вань асьсэлэн шаерзы, соослэн асьсэлэн системазы. Ӵошатыны ми ум быгатӥське болгар, поляк кылъёсты удмурт но ӟуч кылъёсын. Соин ик со болгар, поляк кылъёсты дышетыны пиналлы огдыре, мон малпасько, со умойгес луонлык луысал пиналлы, чем удмурт но ӟуч. Удмуртэз но, ӟучез но одӥг дыре дышетӥськод ке, дак адями всё равно мынэ, выже ӟуч кылэ, малы ке шуоно ӟуч кылын тросгес материал, кылсярысь, мультикъёс но, выжыкылъёс но, оломаиз но, тросгес сфера, кытын ми быгатӥськомы ӟуч кылын вераськыны. Соин ик удмурт но ӟуч кылэз одӥг дыре сётыны пиналлы ке, дак со пӧрмоз ӟуч, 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 пичи удмурт. Ӟуч, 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 пичи удмурт. Ӟуч, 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 пичи удмурт. Со пиналлы возьматыны быгатоз, а мыным удмуртэз кулэ но ӧвӧл шуыса. И со ачиз быгатоз, ас пичи йырыныз малпаськыса, со быгатоз вераны: «Всё, ӟучен гинэ вераськисько, ӟеч луэ». Соин ик мон малпасько, нырысьсэ одно ик удмуртэз сётоно пиналлы, со бӧрсьы, потэ ке, асьтэлэн, вернее, кызьы ас вылам лучше возьмато, мон малпасько, удмурт кылэз ӟеч-ӟеч вераськыны кутскиз ке, дак Бьянка, соку мон куддыръя быгато выжыны ӟуч кылэ но. Но соиз мон учко сое, методом пробок и ошибок, ӟуч кылын вераса, малы ке шуоно, матын луись ситуациосты мон ӧй на кылы, кызьы дышето пиналъёссэс, ку кык кыл пӧртэм статусъёсын, одӥгез лябытгес, мукетыз золгес. Ӟуч кылын, Бьянка, али мультикъёсты учке, малы ке шуоно мынам ностальгияе вань. Мынам потэ, мед мынам Бьянка тодоз, кин со Чебурашка, кин со Кот Леопольд, кин со Морозко. Мынам потэ, мед со тодоз соосты. Малы ке шуоно пичи дыръям мон ачим со мультикъёсты учки, мон ӧй ӟучомы, мон али озьы ик вераськисько удмурт кылын, озьы ик вераськисько ӟуч кылын, мон мультикъёсты учкыса ӧй ӟучомы. Вань сыӵе пиналъёс милям гуртамы но, кин анай-атайзы кошке вал ужан, пиналзэс уг быгато вал нокинэ вылэ но кельтыны, со пиналлы включить-то Карусель ТВ, пинал быдэс нунал мультикъёсты учкыса, солэн йыраз мультик, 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 ӟуч кылын, ӟуч кылын, ӟуч кылын, всё, адями ӟучомиз. Со удмурт кылзэ уно потталлям талэ. Но со, кызьы ай, туж экстремальный пример шуод-а, мар-а. Ӟуч кылын выжыкылъёсты мон лыдӟылӥсько, но мон соосты кутски лыдӟылыны кык но ӝыны, куинь арескысен гинэ, ку Бьянка ӟеч-ӟеч быгатэ ни вал вераськыны удмурт кылын. Ку со кыл сярысь мон солы лыдӟисько кыӵе ке выжыкылэз, со вера со кылэз, кыл сярысь ми трос пол лыдӟылӥмы вал «Мойдодыр», малы ке шуоно со сыӵе ӝог вераськись каллен. И со кылъёсты вералля вал. Юа: ма та, ма та, ма та, таиз ма, таиз ма. И тӥни мон солы верасько ни: тӥни та удмурт кылын со тазь луоз. Мон малпасько, со сыӵе умой стратегия шуыса, удмурт кыл вылын ӟучсэ дышетыны. Малы ке шуоно, ӟуч кыл вылын удмуртсэ секытгес мыноз, малпасько. Ӟуч кылын Бьянка пумиське на мынам эшъёсыным, ку пумиськиськомы, мон ӟучен вераськисько, со кылэ ӟуч кылэз, ужин тӥям ветлӥськом ке, дак отын но ӟуч кылын вераськисько, со вала, ӟуч кыл улонын вань шуыса. Кылсярысь, ми Будапештын но калгиськомы ке, дак отын туристъёс мыно ӟуч кылын, со сразу йырзэ берыктэ, со кылэ, со кылъёсты, со кылэмез вань. Соин ик ӟуч кыллэсь куштӥськыны мон уг быгатскы. Ӧвӧл сыӵе. Тани али но мон удмурт кылын вераськисько, а ӟуч кылъёсы мынам вань вераськонам. Мон чылкыт-чылкыт удмурт кылын вераськыны уг быгатӥськы. Бьянкаен но вераськиськомы ке, дак солэн вань сыӵе «только» кылъёсыз, яке «ещё», яке «не», со отрицательной частица, та мар та, солэн но вань кыл вераськоназ, но со удмуртэн вераське. Кызьы мон пыӵатӥсько удмурт кылэз Бьянкалы, нырысь-валысь ик мон вераськисько соин. Вордскем дырысеныз мон солы удмурт кылын гинэ вазьылӥсько, папаеныз но вераськисько ке, дак папаеныз мон вераськисько венгер кылын, солы мае ке вазисько ке, дак удмурт кылэ выжисько, со тодэ монэным удмурт кылын гинэ вераськыны луэ шуыса. Милям тӥни бабамы, дедомы скайпетӥ, кудъёсыныз вераськиськомы, со туж бадӟым юрттэт, со соосын верасько шуыса. Удмурт кылын шудонъёсмы милям вань, выжыкылъёсмы, книгаосмы, малпазы дунне вылын ютубез, отын туж трос материал вань ни удмурт кылын. И удмурт кылын вераськись эшъёсы мынам вань татын, кудъёсыныз картэ мынам уг вераськы удмурт кылын, но туж трос кылъёсты со вала ни. Со но Бьянкаен ӵош куд-ог кылъёсты тодэ. Со контекстысь быгатэ вала, ма сярысь вераськиськомы. Со, мон малпасько вал, ми Бьянкаен чуз гинэ быгатомы вераськыны, маке папамылы ке тодоно ӧвӧл ке, дак ми удмурт кылэ выжомы шуыса но, татын кутске ни, адске ни, ваньзэ вераськыны ум быгатэ шуыса. Малы ке шуоно, со туж, ну, лачак тодэ ни кылъёсты, кудъёсыз ма. Со вералля но, куке серекъямез потэ ке, дак тӥни со кылъёсты вера. Жаляса вера но, видео мынам со пумысен ӧвӧл, но куке соку. И тӥни ке шуоно, ӝӧк сьӧрын быдэс семья ке, кызьы вераськоно. А ми ӝӧк сьӧрын милям озьы ик кык кыл кутӥське. Картэным мон верасько венгер кылын, пиналэн удмурт кылын, куддыръя Бьянка берыктэ картэлы, ма мон верай, куке мон берыктӥсько, ма Бьянка мыным вераз, яке мае мон солы верай, милям озьы ик кык кыл кутӥське. Чыжы-выжыосыз доры мынкомы ке, дак мон удмурт кылын гинэ вераськисько Бьянкаен. Мон ноку но уг выжыкы венгер кылэ яке ӟуч кылэ, ку вераськисько Бьянкаен. Бьянка но мон вискамы удмурт кыл. Кызьы ай сое веран. Бен, мон уг выжыкы, уг кошкиськы со удмурт кыллэсь. Мынам ӧвӧл сыӵе учыръёсы, ку мон вушко мукет кылэ бьянкен вераськыкум, только венгер кылын. Кылсярысь, вань сыӵе учыръёс, кылсярысь, кин ке но милемдыз дугдытэ ульчаын, мае ке но юало. Всё, мон верасько, кошкиськомы, и бьянка юа: ма вераз пе со кышномурт яке пиосмурт. Мон солы верасько. Мон верасько солы удмурт кылэ берыктыса, ма мынэсьтым юазы. Мон уг вераськы венгер кылын, мае мынэсьтым юазы. Мон сое берыктӥсько удмурт кылэ. Соин ик, кызьы, стабильность кулэ пиналлы. Со тодэ: мама удмурт, папа венгер. И берпуметӥзэ мае вераме потэ вал удмурт кыл сярысь. Мынам вань татын эшъёсы, кудъёсыныз мон удмурт кылын вераськисько, яке бьянка вераське соосын удмурт кылын. Соос, туж кулэ пиналлы, мед со быгатоз мамаез сяна вераськыны эшшо кинэн ке но удмурт кылын. Малы ке шуоно, сотэк пиналлэн вераськонэз уз азьланьскы. Со, малы ке шуоно, мынам вераськонэ одӥг тембре, шуод-а, мар-а, кыӵе кылъёсты мон кутско, мукет адямиослэн со мукетгес. Соин ик кулэ мукет адямиосын но мед быгатоз вераськыны. Анай кыл медам лу анай гинэ кыл. Со мед луоз паськытгес. И тӥни мынам эшъёсы вань, Диана Вахрушева татын, Будапештын, соин бьянка туж яратэ вераськыны. Бен, мукет диалект пумысен, но, кылсярысь, как раз Дианаен милям огкадьгес диалектмы, но вань милям мукет эшмы, Маша Евдокимова, кинэн ми вераськиськом ог-огемын ӟуч кылын, малы ке шуоно, ми соин татын гинэ тодматским, ми ум тодӥське вал, ми Удмуртиысь шуыса ог-огмы сярысь, соин ми кутскимы ӟучен вераськыны, озьы ик азьланьскиськомы. А Маша бьянкаен соос верасько удмурт кылын. Тӥни Машалэн солэн мукет, лымшор диалектэз. И тӥни соос бьянкаен вераськыкузы ог-огзылэсь дышо мукет диалектъёслэсь кылъёссэс. Соин ик кулэ мед мукет кылын но, мукет адямиосын но вераськоз пинал. Тани удмурт шудонъёсмы милям, но так гинэ тӥ, мон малпасько, тӥ соос сярысь тодӥськоды, тани али кемалась потымтэ Чукиндерлэн «Ӟеч перепеч» шудонэз. Бьянка сое туж яратэ, ми сое туж трос шудкомы, картэным но куинь кузя ми шудкомы, кылэз тодытэк но, отын суредъёс вань, яркыт, трос маин шудыны луэ, но ми пока мемориен гинэ шудкомы, кызьы ай со ӟуч кылын, даже уг тодӥськы, одӥг кадьзэ усьяса мед шедёз шуыса. Бьянкалы туж яраське тани «Удмурт монамилэн» кубикъёсыз, Бьянка тоже яратэ, но али со кылъёсты уг лэсьты, естественно, со пичи на, со соосты тыре. И тӥни суредъёсты тоже отысь учкылэ. И Дженгаез но мон татчы пуктӥ, но мон сое, ну, со не удмурт писпулэсь лэсьтэм шудон, мон сое татын басьтӥ, но соин туж умой луэ корка пуктон лексикаез, тау бадӟым мемори сярысь, Дженга сярысь, лексикаез азьланьтыны луэ, корка пуктон, коръёс, да мар да сыӵеосыз, со туж умой шудон. Ӧвӧл на ке, дак басьтэ пиналъёсыдлы, туж умой. Тани удмурт кылын выжыкылъёс, кудъёсыз книгаос, кудъёсыз милям вань. Бен, милям пичи удмурт кылын библиотекамы но вань милям интернетмы. Интернетысь тросгес можно мае шедьтыны, но книгаослэсь ми ум куштӥське, ум куштӥськиське, малы ке шуоно книга мон понна со туж кулэ маке. Нырысетӥ выжыкыл книгамы, кудзэ ми удмурт кылын лыдӟимы Бьянкаен, со «Уродэсь эшъёс» вал, Бьянкалы туж яраз. тӥни Эдгар Вальтерлэсь эстон выжыкылзэ берыктэмзэ но туж яратыса лыдӟимы. А тани со удмурт кырӟанъёс книга сярысь берло пумаз мон одӥг видеоез возьмато, малы милем со кулэ. Азьланьтыса тани верай мон YouTube сярысь. Ми YouTubeын «Шудон коркаез» учкиськом, Бьянкалэн бадӟым яратонэз Моко, кытын Моко шуса весь юалляське, Чулимчилэсь нимзэ вераны но уг быгат, нылашка гинэ шуэ сое, а Моко тӥни бадӟым яратон. Солэн одӥг пол вераз ни, мынам но, пе, потэ мед мынам, пе, горд йырсие луоз шуса. И ладно, пе, буяло шуи но. Али кемалась ӧвӧл мон YouTubeысь шедьтӥ «Маугли» мультикез удмурт кылын, али ваньзэ ӧм на учке но, куинь-а сериязэ учкимы, туж умой лэсьтэмын, мыным аслым но яра, шумпотыса учкисько. И зэмос удмурт веме лэсьтылӥз вал мультикъёс удмурт кылын. Соос пӧлысь милем одӥгез гинэ, вернее, Бьянкалы одӥгез гинэ яраз, со Кион но козлёнок сярысь. Та мон татын ӟуч кылын гожтӥ, малы ке шуоно, YouTubeын озьы шедьтыны луэ, кинлы ке кулэ луиз ке дак. Бьянка туж серекъяз пумаз, ку кечпи мырӟиз Кионэз. Тӥни таосты ми учкылӥськомы, со сяна вераськиськом гинэ, шуод-а, мар-а. Сэре тани мынам вераськеме потэ табере Бьянкалэн удмурт кылын, удмурт кылэзлэн аспӧртэмлыкез сярысь. Кызьы солэн мукет сяменгес солэн удмурт кылэз, чем пиналъёслэн, кудӥз удмурт шаерын улыса верасько удмурт кылын. Кылсярысь, фонетика ласянь учконо ке дак, Бьянка котькуд кылын уг быгат вераны ы куараез. Венгер кылын вань сыӵе куара, лабиальной ü, и со ы интые со ӱ-эз тыре, яке озьы гинэ и вера. Кылсярысь, тани татын возьматӥ: ышиз интые ишиз вера со, яке нуналэныд интые нуналэнӱд, со ü куараез пуктэ, венгер ü-эз. Но кызьы но со мынам уг вера дифтонгъёсты, уа дифтонгез быгатэ веран, но уг вера. Тӥни куар интые со кар вера, куака интые кака. Тӥни туж серем учыръёс кылдыло соку. Ӧ интые со о вералля, ӧвӧл интые овол вера, ӧй интые ой. Вань на мукетъёсыз, таосыз мынам йырам лыктӥзы, кудъёсыз вань. Морфология удысысен со куддыръя повелительное наклонение интые со вуоно дырын вера глаголъёсты. Кылсярысь, тани мон пример вайи, зынъя, яке мын зынъя шуон интые со вера зынъялод шуса. Аккузативлэн суффиксэз со зэ уг вера. Кылсярысь, тани пукон, пуконэ, пуконэз интые пуконэ шуэ. Но тани дыр гинэ кылъёсты со кыллэн азьпалаз пуктэ. Дырбен, дыр ужан кошкиз, яке гинэ кӧня ке. Ми кызьы вераськом: бен дыр, ужан кошкиз дыр, кӧня ке гинэ. Солэн со кылъёсыз малы ке но Оло? Ну, вань бен, оло вань, оло ӧвӧл, сыӵе кылъёс. Кысянам. Тӥни. Кузпалы тань марым, сюлмаське, мукет юон вайиз мыным, куарае, пе, аслам ӧвӧл ни шуса. Тӥни синтаксис ласянь ке учконо, венгер кыллэсь системазэ басьтыса, со удмурт кылын озьы вераське, малы ке шуоно, опять спойлер, венгер кылэз солэн золгес, чем удмурт. И тани кудӥз туж ӵемысь, туж шӧдӥське со Бьянкалэн вераськоназ, со придаточной предложениоссэ куддыръя азьпалаз тыре. Ну, не даже куддыръя, а ӵемысь. Кылсярысь, тани мон предложение примерлы сётӥсько: мед чередӥськоз шуса, мон солы верай. Мон солы верай, мед чередӥськоз шуса. Стандартный учыре. Сыӵе солэн аспӧртэмлыкъёсыз. Вераськоназ со кылъёсты, венгер кылысь асэстэм кылъёсты кутылэ, тани со Нади, солэн папаезлэн мамазэ со шуэ, Нади со вакчиятэм венгер кылысь nagymama, бабушка шуэм со, и тӥни со вакчиятэм Нади, и со сое шуэ Нади. Мон но сое Нади шуко, мынам аслам мамае но папае верало, ма кыӵе мар пе Надиды ни отын шуса. Тӥни со милям вераськонамы со пыӵамын ни. Но и мороженойлэн Фади. Со но пиналлэн пеляз со туж лякыт кылӥське. Нади, Фади, соин солэн со вераськонысьтыз уг поты. Аслаз пӧрмытэм кылъёсыз вань. Чупанди, со чупан, ну, кылсярысь, лыктӥськод ке дак, мама, чупанди кулэ мыным шуса, чупа монэ шуса одӥг, яке тӥни со мукетыз кыл тёп-тёлёп карыны, со айда, мама, тёп-тёлёп карыны шуса. Со верамын зор бӧрсьы сапеген потыны, калгыны, ну, поръяны, лымшоръёс медам малпалэ мукетсэ, калгыны потыны. Со верамын сапег дӥсяно, зонтик кутоно, потоно зор бӧрсьы калгын. Бьянка суро-пожо вераське венгерен но, удмуртэн но. Мон кӧня ке ӝоггес вераськыны кутски ни, маке мон малпасько вал, мон час гинэ верасько но, татын час но ӝыны ортчиз ни. Бьянка суро-пожо вераське, со сура кылъёссэ, со нормально, со умой, со пиналлэн развитияз со стандартной ситуация, шуод-а, мар-а. Тани кӧня ке пример мон вайи, вернее, гожтӥ, кудъёсаз, кызьы Бьянка вераськылэ. Тани нырысетӥез со: вираг вылэ зынъялод. Со вообще туж интересное предложение. Со вообще-то зынъя сяськадэ. Со ни Бьянка кылын. Вираг со венгер кылын, сяська, уг тодӥськы, малы со вера зынъя, мае ке зынъяно ке, дак со сое вера не аккузативын, а послелоген вылэ. Уг тодӥськы, кытысь ма со потэмын солэн, венгер кылын ӧвӧл сыӵе. И тӥни со вираг вылэ зынъялод, солэн со зынъя сяськаез шуса. Мукетыз предложениын ке дак вераськоно, ми садикын озьы шудӥмы, милям вал Криштоф но Эльза, со мультикысь геройёс. Ми садикын озьы шудӥм, милям вал Криштоф, мон Эльза, и ить пӧрӧк тӥни хоть элишсэ да тӥни. Тӥни со быдэс предложениын со кутскиз удмурт кылын, берытскиз венгер кылэ, малы ке шуоно, мон малпасько, со кылъёсты солэн йыраз венгер кылын кылдӥзы, яке солы лякытгес озьы веран вал. И тӥни со ишуть пӧрӧк тӥни хоть элишсэ да тӥни со верам, сыӵе бергамы, йырмы ик пӧромиз шуса. И тӥни со, сое, со люкетсэ со венгер кылын вераз. Яке кызьы мон верай ни, цитатаос вань ке дак, Бьянкалэн вераськоназ со туж ӵем, кылсярысь, тани Лилиен шудыкумы, со мыным вераз, нэнь уйгоз, да, опять со Лили кызьы солы вераз, со вераськемез, со озьы ик венгер кылын мыным вераз. Со кызьы нормально шуод-а, мар-а. Но мукетыз, фэл тубоно гурезь вылэ. Со верам, со туж, туж интересной. Тубоно гурезь вылэ со валамон ни. Малы отын кулэ со фэл? Венгер кылын фэл со возьматэ вылӥез. Кылсярысь, фэлменни со тубыны. И вань сыӵе мукетыз предлог, ӧвӧл, приставка, лэмен ни, со васькыны, фел вылэ, лэ улэ. И тӥни со йырыныз вала, тубоно гурезь вылэ, со выллань мынон шуыса, и тӥни со отчы эшшо ватса на приставка фел. Со но возьматэ, со быгатэ, со кык кылэз умой вала шуыса. Уже огъян ни. Я. Ну, тӥни сыӵе аспӧртэмлыкъёсыз Бьянкалэн вераськоназ. Сыӵе огъян мон лэсьтысал, кызьы мон верай ни, спойлерить карыса, венгер кылэз Бьянкалэн золгес. Со садике ӧй ветлысал ке, со мон тросгес соин луысал ке, дак тросгес удмуртэн яке ӟучен но вераськысал ке, дак солэн соку но венгер кылэз золгес луысал, малы ке шуоно, ми улӥськомы венгер кылэн, венгер кыл пӧлын. Ми улӥськомы языковой средаын. Солэсь ми кошкыны, ну, нокытчы но ум быгатӥське. Венгер кылэз Бьянкалэн золгес луоз. Мынам аслам личной данъяськонэ, шуод-а, мар-а, ку ми бертӥськомы гуртэ, ваньзы гуртын улӥсьёс, ну, не семья, ма, кытын ке но педлон пумиськиськомы ке, дак ваньзы кутско Бьянкалы ӟуч кылын вазьылыны. Мон соослы вераськисько данъяськыса, Бьянка ӟуч кылын уг вераськы, удмурт кылын вераське шуыса. Туж, туж умой мыным потэ соку. Но берпуметӥез огъян, шуод-а, мар-а, со потэ ке вераськемды пиналэныды удмурт кылын, вераське, эн кышкалэ. Со вань ке тӥляд желаниеды, потэ ке, дак со туж умой. Уг поты вераськемды, асьтэлэн пиналды, асьтэлэн семьяды, тӥ асьтэос тодӥськоды. Но потэ ке, дак вераськемды, вераське одно ик. Со пиналлы одӥгез луонлык, одӥгез сыӵе пункт-а, мар-а шуод, кудӥз улоназ тӥ уд тодӥське, ма луоз, кыӵе учыръёс луозы улоназ. Может, удмурт кыл улонзэ но утёз солэсь. Но со утрированный, опять же. Малэсь кышкано азьланяз, мон дасяськемын, мон сое тодӥсько, лякыт уз лу шуыса, кылсярысь, школа вакыт кутскиз ке, дак отын предметъёс луозы, татын дышетскоз дыр, малпасько ке, дак со физикаен, химиен вдруг юрттоно луоз Бьянкалы ке, дак удмурт кылын мон солы юрттыны уг быгат. Малы ке шуоно, мон ачим физикаез, химиез дышетэмын ӟуч кылын гинэ. Милям ӧй вал удмурт кылын ни физика, ни химия, математикамы но ӧй вал, мукетыз но. Соин ик татын кык луонлык вань. Либо мон выжисько венгер кылэ, либо выжисько ӟуч кылэ. Но ӟуч кылэ выжон понна кыӵе ке но фундамент лэсьтоно на школаозь. Со сярысь тоже малпаськиськомы на ай, кызьгес луоз. Ӟуч кыллэсь куштӥськыны, опять же, выльысен верасько, ум быгатӥське. Луоз Бьянкалэн переходный возрастэз, ку со ӟучез но уз принять уз кар, удмуртэз но принять уз кар, со вералоз: малы мыным Венгриын кулэ удмуртэд, мукетыз ма луоз, малы мыным вообще кулэ со удмурт кылэд, малы ӟучлэд дышет, мыным тоже со, мон морально дасяськемын со луоз шуыса. Сыӵе дыръя мон мае гинэ быгатӥсько лэсьтыны. Мон тодӥсько, кызьы ай, мынам вал луонлыке пиналлы сётыны удмурт кылэз. Мон со луонлыкен воспользоваться кариськи, мон солы сётӥ. Ӟуч кылэз потэ ке дак тынад тодэмед, мын дышет. Вань языковой школаос, вань курсъёс, сыӵе потэ ке, дак ӟуч кылэз тодэмед, мынод, тодод. Но мон малпасько, школаозь мыныку, со трос Бьянка мынам ӟуч кылын, может, вераськыны-то уз вераськы, но валан валалоз. Кызьы мон верай, мультикъёс, выжыкылъёс, эшъёс, всё равно кылылэ, кылылэ со ӟуч кылэз. Мукетыз, малэсь кышкано, со дискриминация, кудӥз школаосын луыны быгатэ пиналъёс пӧлын. Кылсярысь, кин ке но пинал кылоз, со мурт не венгер кылын вераське шуыса. И со пумысен кыӵе ке но ущемление луоз-а, мар-а шуод, со сярысь но пиналэн вераськоно, ӧвӧл кышкано шуыса солэсь, сыӵе луыны быгатоз шуыса, пиналэз сыӵеезлы дасяно. Но мукетыз тужгес но секыт, малэсь кышкано, аслам азьтэмскеме. Кылсярысь, кӧня ке одӥг ар талэсь, одӥг ар ортчыса мон жадё вераськыны пиналэным удмурт кылын, быгато выжыны ӟуче яке воксё венгерен гинэ вераськыны. Соин ик солэсь но кышкан луэ, но мон малпасько, мон уг азьтэмскы шуыса, тӥ но эн азьтэмске, быгатӥськоды ке, дак вераське пиналэныды удмурт кылын яке мукет кылын, кудӥныз быгатӥськоды. Соин ик эшшо одӥг пол верасько. Мон сётӥсько пиналлы луонлык. Мон ӧй сёт ке, дак нокин но пиналлы сыӵе луонлык уз сёт. Будэм бераз Бьянка ачиз тодоз. Вераськоз-а со удмурт кылын, уз вераськы, солэн со аслаз ужез луоз ни. Мон солы сётӥ удмурт кылэз. Кызьы, план выполнен, шуод-а, мар-а, утрированно. Соин озьыен. Тани мынам вал презентация, мон али пичильтык бонус возьматысал на тӥлед, оскисько, пӧрмоз шуыса, Бьянкаез мон татчы али ӧтьыны явно уг быгаты, со мынам возьдаськисьгес, соин мон сое мукет сямен возьмато, видеосын, кызьы со мынам вераське. Кызьы мон возьматӥ удмурт кылын книгаос пӧлысь, отын вал пичи книгаос удмурт кырӟанъёсын. Возьматӥсько, малы со милем кулэ. Саска, мон уг тодӥськы, кинэн пуктодыр мамаен, мон уг тодӥськы, кин эшшо луоз. Тӥни со милям лыдӟиське ас поназ, усьтэ со книгаез, со тодэ, со венгер кылын ӧвӧл шуыса, со удмурт кылын, и со тӥни озьы лыдӟе удмурт кылын. Мае йыраз лыктэ, со вера. Мукет кык видеоез эшшо возьмато на, кудӥз пример шуод-а, мар-а, кызьы Бьянка вераське. Таиз возьматэ, кызьы удмурт кылын со кутэ одӥг венгер кылэз. Пичиез тулобылду сиён. Куколичо кадь. Кукуруза кадь. Да. Я. Ой, учкы, ма быдӟа самолёт мынэ. Не мусоен калге, а мусо калге. И берпуметӥез, таиз Бьянка валэктэ мыным шудонлэсь правилооссэ. Мон ӧй гес вала, выльысь валэктыны быгатод-а? Макароно сяськаен. Ма вылэ чебер? Сяська и зунъялод, и Макарон. Тӥни сыӵе, озьы вераське Бьянка, но со видеоез не толон лэсьтылэмын, а тулыс, шуом-а. Мынам, ку Бьянка вераське, мынам йырам ӧвӧл телефонэз поттоно шуыса лэсьтоно. Но солэн сыӵе куддыръя чебер вераськонэз потэ, куке со туж чебер вераське удмурт кылын, куке маиз ке но берга йыраз, и сэре мон шоры учкыса, со венгер кылын вераське. Мон шуисько: «Ма?» И со бӧрсьы со вала, со монэным венгерен вераське шуыса, а шуэ, и удмурт кылын сое ик вера. Со бӧрсьы куддыръя солэн вань сыӵе вакытъёсыз, ку со туж суро-пожо вера кылъёссэ, туж одӥг кыл удмурт, одӥг кыл венгер, одӥг кыл удмурт, одӥг кыл венгер, сыӵе. Но куддыръя солэн туж сыӵе умой мынэ, одӥг предложение удмурт кылын, одӥг предложение венгер кылын, куке ваньмыз, кызьы мон вералляй ни, удмурт кылын, куке ваньмыз венгер кылын, папаеныз вераське ке дыр. И со Бьянка туж, кылсярысь, пукиськомы куинь кузя, со вазьылэ, со вераське маке но папаеныз, со секундэ ик берытске мон борды и выжа удмурт кылэ. Соин ик солэн, соос пиналъёслэн йырвизьзы туж ӝог ужа, тем более кык кылын. Соин ик эн кышкалэ трос кылын дышетыны пиналъёстэс. Тани тае мынам вераме потэ вал, витисько юанъёстэс, малпасько, тӥ но жадиды ни, мон но кӧня ке жади. Соин ик кылзӥсько юанъёстэс, вань ке. Тау бадӟым кылзӥськемды понна. Тӥляд тау. Кӧня ке жадиськиз. Мар самой секытэз? Секытэз, секытэз. Уг но тодӥськы, маиз тросгес секытэз. Секытэз, дыр, али ӧвӧл, али ӧвӧл, бӧрысь соос секыт луозы. Верасько, школа дыръя ку удмурт кылын мынам кутскозы, мынам бырозы кылъёсы удмурт кылын, кызьы мон быгато, ма сярысь быгато вераськыны Бьянкаен. Кылсярысь, космос темая. Вдруг мынам Бьянка космос сярысь тросгес тодэмез потоз. А мынам удмурт кылын инсьӧр мон тодӥсько. Всё. Жаляса верано. Соин ик удмурт кылэз но азьланьтоно, удмурт кылэн тросгес, бен, мон адӟи вал татын Лариса но Широбокова кадь, бен-а, уг тодӥськы, со тоже социолингвистъя вуэ, со кылдытӥз вал социолингвистический терминъёслэсь удмурт кылын определениоссэ. Мон соосты али ӧй куты татчы, малы ке шуоно тросэз ас мыным но тодмотэм луысал, кудъёссэ мон уг кутскы ужам. Соин ик мон малпасько, кутскын лякыт удмурт кылын вераськыны пиналэн, азьланяз секыт луоз, ку пинал будоз, тросгес юалляськоз, тросгес ма сярысь вераськонъёсыз потозы. Соин ик али пока секытэз ӧвӧл. Вераськын, кызьы ай, гуртам одӥг пиосмурт юаз: кызьы озьы пе, тӥ пе кунгож сьӧрын улыса но удмурт кылын вераськоды, а милям пе татын тани внучкаосмы Кезын уло, и то пе уг верасько. Кызьы пе дышетоно удмурт кыллы? Мон шуисько, ӧвӧл дышетоно удмурт кыллы, удмурт кылын вераськоно пиналэн, мед со вераськоз, потэ ке, дак мед вераськозы шуыса. Соин озьы. Мае вераме потэ? Кырӟанъёс, бен. Бен, кырӟанъёс, но ми кырӟанъёсты кылзӥськомы гинэ, соосты тӥни, мае со йыраз Бьянка возе, соосты тӥни со кырӟа, но тросэз кырӟанъёсты со стихи кадь вера, кылбуръёсты кадь вера. Соин ик милям больше кылбуръёс, тани али берпуметӥзэ, кудзэ дышетӥз со кылбур, лыдъяськон, кудӥз мыным но яраськиз ачим но, «Кыз йылын пуке ӟичы» шуса. Со сое туж, да светофор сярысь тоже дышетӥз кырӟан, кылбур, со тоже туж яраз вал. Милям кылбуръёс тросгес юртто вераськонын. Кырӟанъёсты ми кылзӥськомы, яратӥськомы. Одӥг дыре «Ӟеч луэ, тӧдьы кызьпуос» трос кылзӥз Бьянка. Но не алигес, а кытын ке но кык аресъем вал-а, мар-а, эктыса, мараса кылзӥз вал. Эшшо юанъёсты? Оглом дыр всё. Артём, тон вералод-а ни, йылпумъялод-а ни вебинарез? Или юанъёс вань на, бен-а? Ну, кызьы ай, выльысь верасько, со мон аслам пиналэным ваньзэ сое лэсьтыны быгатӥсько шуко. Кинлэн ке но, может, уз пӧрмы озьы лэсьтыны, малы ке шуоно пиналлы маке уз яра, яке луонлыкъёс сыӵе уз луэ, кылсярысь, мон кузпалме юа, быгатӥсько-а мон вераськыны пиналэным удмурт кылын, но мон кутски вераськыны удмурт кылын. Кинлэн ке кузпалыз сыӵе пичи кылын мед вераськоз шуса пиналыз, уз шумпот. Кызьы ай сое вераны. Лякытгес вераме потэ вал но, ну, кызьы ай, вань сыӵе учыръёс, ку уг пӧрмы адямилэн озьы карыны. Ярам, ярам, туж бадӟым тау ваньдылы, тау Юлялы. Всё, туннэлы быдтӥськомы бен. Шутэтске бен. Тау ваньдылы, тау кылзӥськемдылы, ӟеч луэ. Пумиськытозь.